zoo na. No tuaj txog ntawm roob Phu Phab uas Him Hawj no, roob Phu Phab yuav mus nram Phu Hoo na. Nag hmo thaum 6 moos tsaus ntuj ntuj los nag, lub tsheb uas npas thum no los poob qab ke no, txaus ntshai tag nrho. Koj ntais puag nrad li na, puag nram qhov no na, lub tsheb ntawd. Ib tug tab tom mus no los mus saib na, txaus ntshai tas zog. Tsoom phooj ywg sawv daws leej twg mus tsav tsheb no xyuam xim na. Mus kev mus los xyuam xim na. Ntxhab tas zog na, kev mus los xyuam xim. Twb tsav tsheb los kom ua zoo saib zoo xyuas maj mam mus mam los na. Puag nram no xyov xwm hu tuag los ciaj na. Puag nram no xyov xwm hu tuag los ciaj na. Phu Phab, Phu Phab ne. Nrog pem no los na, pem no los, nrog pem no los na. Thaij no tso nej saib sawv daws saib xwb na. Roob Phu Phab na.